War ar zourenn pan eo Bon, lod na vezont ket anv marteze, me zo deus Ploenan hag a ra parti da Kafe Brezhoneg Henvig, a zo prezidant des Anciens d'Algérie e Ploenan. Setu em eus c'hoant ober un tammig keloù. E Ploenan e vezo 'benn 15 eurvezh amañ e vez un abadenn ivez. Salut Kristal. Gant Alphonse, gant Marc, enfin Alphonse Hagenez n'ouzon ket. Setu, dec'h em boa kanet un toull nevez aze hag an dud eus kavet forzhik brav an toull. Bon, an toull en Aljeria 'm eus ket c'hoant kanañ peogwir Antoine 'deus kanet deja traoù war an Aljeria. Setu ganin a-goude ganin va zi bihan a zo bet brav 'm eus aon. Va zi bihan a wech kentañ 'm eus kanet anezhi eo pa 'z eo e Landi e Lanouchenn. Ma zo kozh hañ, an ton kentañ am eus bet desket dre zud da pladenn Yann Pronost ha neuze Tapure du Lion. Hag am boa kanet va zi bihan gant Eliane, Eliane an Duo barzh e Lanouchenn. Gwernoz bennak zo taol. Kentañ kan brezhoneg em boa desket. Setu an ton-mañ zo diwar ton Leonard Cohen, Alleluia. Zeu d'em soñj din lakaat geriadennoù brezhonek war an ton-se. Setu, n'eo ket war hir. Perak o soñjal er baradoz? Ganeomp emañ deiz ha noz evit bevañ gant karantez ha levenez. Lavaromp warc'hoazh pe a-goude, marteze warc'hoazh 'vo re ziwezhat evit bevañ gant levenez. Alleluia! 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 Penaos e kaout a-du a-guzh an hini a zigaso ar peoc'h a responto ha perak ha penaos. Setu bemdez eus ar mintin digor am c'halon hag am daouarn evit ober un deiz nevez. Alleluia! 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 War douar e deomp d'hom karout, bevañ asambles hag hom sikour, hag ober bemdez an deiz nevez. Ar vuhez a zo er siñfoniezh, pep kement hini en ho tiez e kanomp asambles. Alleluia! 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 Ben, maybe an tamm paper a kan da gaout